Nv̀mchv̀ng rìé, Gvray mòngkà taq vshǿnshaq í we dvshà mvhøt rvtø̀ taq kv́m we rvcv́ngcèrì lóngjang tuq nò nø shaq nò we vhǿm lú ngò we tvrà shø̀nlv́m íe. Dvtan kàru 6 tut 9 ciq kèní 17 ciq, dvzøk pungwà lòng wa lòng poq daqà ke Gvray mòngkà rvtnø Kristuò dvpvt vdèò shvkse kà rvtnø gø vrá shaq nò we gø núngshì yà ngì we vsvng rìò shvwi shor yà ngà rì nø núngjv̀m lv̀ngpv̄ngø vl we svng dvta nòe. Búngá mì 29 tut 12 ciq, Lewi 4 tut 7 ciq, Polo nø Gvray mòngkà rvt dvbùshv̀ngkà bv̀nlì taqø wedøni núngshì vdu long we svng shǿnshì yà ngì. 2 Timoti 4 tut 6 ciq taq rù lúnshìe. Werìò pvlàcè nø shanshér pè øpshú í we vkàngpèé rvgaq tø̀m vsvng rìí nø nøngmaq svng màdvrá dø zø̀ngrì zø̀ngrvt wa nø shvt we nøngmaqò shvwi svng shvyǿ we mvrà wàò dø tiqdvchá yarì svng kadvgvp kàngélv́m èwàòe ma wa nø vkiq we kà tá ngòe wae. Angmaq shì yà ngì we pvlàcèrì nø tvlē teq daqò we svng cáncan yv́ng mvyǿ we ínìgø tvlē teqlv́m lòng nø Dvtan kàru 19 tut 2 ciq taq wa yv́ngshì we íe. Werì pvlàcè nø múngdv̀ng wa we bèlaq tadùng dvgwaòe. Núngshì yà ngì we vsvng pvlàcèrìò vrøtkà dø tiqdvchá dvtuq daqòe. Iwe tiqdvgvp shini narlv́m kà shø̀ nòe. Gvray angò rvtø̀ taq wà daqò we íe. Gvrayí rvtø̀ vgvnshaq í rvt màshvléò. Shì yà ngì we vsvng pvlàcèrì svng tv́nna kà yalòng kèní dvdvmlv́m v̄le. Dvtan 6 tut 9 ciq kèní 11 ciq, 20 tut 9 ciq. Angmaqí nø lv̀ngdø̀m kàngé long høq calv́m dvtúòe wae. Tǿn tiqlòng nø tiqdvgvp calv́m shø̀ nòe. Dvtúòe. Rvtø̀ welòng nø Gvray angò rvtø̀ taq dvdushaq íe. Angmaq dvpvt nø tiqni nø 1000 nǿng dø, 1000 nǿng nø gø tiqni dø íe. 2 Piter 3 tut 8 ciq taq shø̀ nòe. Vshø̀m nø angmaq nø bùlaq múng vzíshaq íe wae. Welòng nø shànzø bùlaq múng wa nø shø̀ nòe. Ang lvjø̄m nø angmaq svng døngman dø dvtúshaq jòr lòng vzíshaq íe wa dvtáò kà íe wae. Vrá angmaq nø muqlàng taqlap nvng shvbú ngò we shanshér vtvng dǿng svng shini mvgòng mònggàng nvng shvbú ngò we shvyat vtv́nglap núngjv̀m lv̀ngpv̄ngø vl we dvta nòe. Svre vtv̄nglv́m nv̀mnǿ vshvl we Mati 24 tut 29 ciq, Dvtan 6 tut 12 kèní 17 ciq taq dvzøk méchuq lòng vchuq lòng wa lòng svng poq daqà kvt nø Gvray angò høpnøt vtv́ng angni tuq ráì we svng yv̀ngòe wae. Dvzv́r Yohaní yà ngò we íe. Dvtan 6 tut 17 ciq taq Gvrayò kàngé lòng vtvng tuqlv́m angni svng dvta nò we gø̀mla í vdùe. Gvray bv̀nlì rvt shvt yà ngà we vsvng pvlacèrì røt lòng gø dvgø̀malv́m angni í vdùe. Mako 13 tut 24 ciq kèní 27 ciq, 2 Piter 3 tut 10 ciq kèní 12 ciq taq yv́ng lúnshìe. Yazàng taq Mati 24 tut 29 ciq, Yohan 3 tut 16, 36 ciq rø lúnshìe. Pungwà dang dvta nò rì nø kàgvp angli bàn taq kàngé lòng dvta nò dvgvp yv́ngshì rì íe. Tiq nv̀mnǿ mè vshvl we Ezekiel 38 tut 18 ciq, Yoel 2 tut 10 ciq, Hagai 2 tut 6 ciq kèní 7 ciq. Nvmbat vní, nv̀m gø naqá mì, shvlá gø shvwi dø gø̀mkøp vpòá mì. Yoela 2 tut 31, Esaya 50 tut 3 ciq taq shø̀ nòe. Nvmbat vshø̀m, kurnip rì gø vjá daqì wae. Muqlàng gø lega rvdu lò padø rvdul bǿà vleá mì. Esaya 34 tut 4 ciq taq. Nvmbat vbì, shìgùng nvng zø̀n long rì gø v́lrà kèní vshøtná mì. Yeremi 4 tut 24 ciq, Nehemia 1 tut 5 ciq, pungwà lòng wa lòng nø budøng buyang wa we shvngbe gø vtør bǿà we vngvtshìá mì. Ngv̀ng dønge lá nò rì shvngbe nø gvyaqshìá mì. Muqlàng rvgaq vtør bǿà mvdv̀m vsvng shvngøt pv̀n gø dvta nò we v̄le. Koqkv́mrì, gv̀mzø̀rì, cìldùrì, mvgàmrérì, shvrerì, vshuq nvng shvlángshaqrì wa nø vsvng yadø rì dvta nò we íe. Dvmø̀ màmǿ we vháng vtvng kèní vcip vtvng høq vsvng shvngbe svng kàngélv́m lòng tuq daq nø svre vtvng vhǿm lú ngò we gø̀mla svng dvta nòe. Yoela 2 tut 1 ciq, vyv̀ngcèò høpnøt kèní vtshìlv́m shìgùngrì nvng lóngdø̀ngrì go lú ngòe we. Hosia 10 tut 8 ciq, Luka 23 tut 30 ciq. Yarì shvngbe nø vyv̀ngcè nvng Gvrayò kàngé lòng tuq daq ni taq màshvla rìí vhǿm lú ngò we, kà mvta rì mvnoqshì rì vhǿm lú ngò we svre vtvng gø̀mla dvta nò we íe. Weni taq kagǿí rip ngu nòe ma wa dvtø mò we kà v̄le. Vtv́ngshaq svre dvké vtvng we í we svng shø̀ nòe. Yoela 2 tut 11 ciq. Israel vsvng rì svng dvzøk diq mò we dang kadø bø̀n long we tvrà gø shø̀ nòe. Israel Yuda vsvng rì dvhø̀ dvshà mvhøtlv́m rvtø̀ nø Yesu Kristuí Mati 24 tut 9 ciq kèní 13 ciq yv́ngø shø̀n yà ngà. Shvngø̀mré svng rvgaq kèní vbun bǿò mèpvng vgámshú wa we shanshér pvlàcè Gvray nø muqlàng taqlap svng vtv́ngvm kvt 2 Tesaloni 2 tut 7 ciq kèní 8 ciq taq wa dø cáng Satan nø rvgaq tø̀m taq øpshú wáshìlv́m gvláshì longe we. Gvray nvng vzø̀m we cing we bv̀nlì rì svng vtù nø ngv̀nshà wáshì longe. Dènila Yuda vsvng rì dvpvt dø we yaqdø̀ng dø bø̀n we nø dvkøqkéò we ínìgø Roma 11 tut 25 ciq shvngø̀mré svng dvkøm bǿò lu bǿò kvt mèpvng wawa angmaq nø nøt vtánøng we íe wae. Wekvt Gvrayí nø Ju vsvng Yuda vsvng rì 144000 gǿ svng nø kàngpè Yesu dvpvt dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m shvkse kv́mshìlv́m rvt shanshér pvlàcè júrnònggùn zíò nø angmaq nø rvgaq móngdàn kayv́ng màyv́ng di nø muqlàng móngdàn dvbùshv̀ngkà dvshvng bǿò we íe. Mati 3 tut 2 ciq, Mati 4 tut 17 ciq, Mati 24 tut 14 ciq, 144000 gǿ pøng vchángshì nø dá vsvng rì wv́ngzà vsvng rì dvhø̀ kàngpè Yesu Kristuò mòngkà dvshvng bǿò kvt kv́m we vsvng gvzá luq longe. Werì nø shà mvhøt rvtø̀ taq Yesu svng vto lú ngò we íe. Wedø kv́m rarì yv́ng kèní tiqmaq nø kàngpè bø̀ng rvt nø gø̀nshaq zí kvmshì høq kv́mnøt vl longe. Tiqmaq nø dvshà mvhøt we rvtø̀ kèní lutshì ra nø Kristuí øp lú ngò we 1000 nǿng móngdàn kaq svng góng lú nò we vsvng rì í longe. Dvtan 7 tut 9 ciq kèní 17 ciq, Mati 25 tut 34 ciq rù lúnshìe. Yayv́ngø kàngpè Yesu Kristuí ga nò we vsvng rì rvtø̀ rì kaq svng shøn mvyǿ we íe. Yayv́ng na rì pà mvrá.